breakfast eyondla yekuseni kayike ndamkela umbona ngeli xesha. Another brother in peace. Mbona. Molo Chawe. Umhle kwekwe? Kuhle buda khona kunjani kuwe? Number one. Thanda lento basidibana ngemivulo. La ndichanda ndoba iweekend yakho ubuziphethe kahle kakhulu. Kakuhle kakhe. Weekend nje ngizothola xa ngibona unonala abantu ngibona umbona kugqi unonala. Mana sendibele bangumuntu wasebhayi ngoku unonala. Kanti ke sikwamkele mphulaphula into na oyidingayo ngaphambi kokufaka isicelo semalimbeleko silapho ke namhlanje thina kwinqaku lethu mfondini oluthanda kakhulu. Okay, #WestBankHowTo. Fanele ke ngokuba sele ugqibile ukucwangcisela ukuthenga imoto. Okay, kude kwaphela nebhetri yecalculator ngoba uxakekile ibudget. Uyibonile ke imoto ethi wena ibe ikuthi apha ngaphakathi ngaphezu komngqusho kamakhulu lemoto lena ikuchaza ngamafutshane ke wenze lonke ke uhlolisiso ngaphambi kokuthenga ngoke lixesha lokuba ubhale imviwo. Ndifuna ukuthi ke xebe ufake isicelo kwinkqubo yethu ke namhlanje ethi WestBank #WestBankHowTo. Siza kuxukusha ke intwana ekumele buzazi phambi kokuba ufake isicelo. Umahluko phakathi ke kwesicelo zahlukeneyo ke nezinto ekufuneka zibe khona ke ukuze ke uphumelele ke kuhlolo lwakho lengxelo yetyala lanto kuthiwa i-credit check. Sisuka nje naxa ke ungazange usifake isicelo ngaphambili. Buza kumajelo ethu onxibelelwano phaa Facebook naku-Twitter. Phaa ku-Facebook WestBank Asset Finance. Kanti ku-Twitter ihandle yethu @WestBank. Usebenzise ke #WestBankHowTo ngalo mzuzu. Ongelela ke onke amaphepha akho kuba ke uvavanyo mfondini seluqalile. Okay, khayeke ke thina ke sibuza umbuzo wokuqala phaa kumbona. Simpho yiphi indlela ekhawulezayo yokufaka isicelo semali imboleko yemoto size samkelwe? Enkosi Bhutiza, nibulise kubaphulaphuli bomhlobo wenene. Ukhetho onalo ungumthengi lubanzi. Kodwa ke nguwe ke oza kuzikhethela. Ukuba uyithande uqala ukuyibona kwindawo yothengisa imoto, faka isicelo kanye apho. Ukuba uthenga nge-internet uzihlelele ekhaya ebusuku, unokufaka isicelo kuwebsite yaseWestBank. Xa ufaka ke isicelo kumthengisi wemoto ovunywe nguWestBank, unokufuna uncedo lwengcali lwezimali ne-insurance ke ngokwasemzini ke kuthiwa yi-finance and insurance manager okanye xa ke inqunyana kuthiwe yi-FNI. Balapha ke ukuze bakunike uncedo olusemagqabini kwibudget yakho noxa ufaka isicelo ezibhankini. Ukuba ufaka isicelo ku-internet uzithele zava esofeni, uza kufumana i-email ethi siphumelelo isicelo okanye akunjalo. Ekuphela kwento omele uyenze emva koko kukufaka nje amaxwebhu ayimfuneko ebhankini. Make mbona lixesha ngoku loba khe sibambe kwimibuzo yabaphulaphuli bethu phaa ku #WestBankHowTo. uAyanda Mtshali kuFacebook ubuza ukuba zikhona nindlela ezilula zokufaka isicelo. Ukwathi ke mbona akazi nokuba into nalenza ibhanka zifuna amaxwebhu amaninzi kangaka ngathi ngoposi ohambisa ileta ngale nqwaba yalamaphepha amaninzi kangaka. Kumntaka Mtshali, hayi ndiyathembisa torho, ayingomdla wethu zibhanka ukuba umuntu abe ngunoposi wethu. Thina singathanda umuntu awonwabele xa ezawuthenga imoto entsha. Yiza nje nezinto zimbalwa: i-ID yaseMzantsi Afrika nelicense yokuqhuba, inyanga ezintathu zesliphu somvuzo, izitatimenti ezigximfizwe ebhankini zenyanga ezintathu, isiqinisekiso sendawo ohlala kuyo okanye iphepha lakwamasipala elinedilesi yakho lilungile nalo. Kutheni ke zifuneka ke ezinto? Sinyanzelwa ngumthetho weFICA. iFICA ke Bhutiza ke imele uFinance Intelligence Center Act. Lo ngumthetho okhusela wena kulwaphulo-mthetho lwezimali nakoodyakalashe abankone ukuze bangasebenzisi igama lakho ekufakeni izicelo zemali-mboleko. Khumbula ke Ayanda ukuba bekulula ukufaka isicelo semali-mboleko, bekuya kuba lula ngongqantloko ukusebenzisa igama lakho. Abo somaqhinga nje abo yonke into kubo ilula nje. Kethamsanqa ke iFICA njengokuchaza ke mbona
yasikhusela mfondini fana nonogada wethu. Kodwa ke kutheni ibhanki kufuneka zihlole iziliphu zomvuzo nezitatement zebhanka nje? Ibhanki Bhutiza ifuna ukwazi ukuba wena uyakwazi na ukuyibuyisela imali ebolekileyo, lento ke simane uyive kuma kuthiwa pay back the money. Ngoko kufuneka bahlolisise enoba ufumana imali eyaneleyo na ngenyanga. Unegama lomthetho ubizwa ngokuthi yi-National Credit Act eyaqulunqwa ngo-2006 ngurhulumente. Lo mthetho ufana ke nenkosi ixelela ilali ukuba kusetyenziswe phi awaphi amadlelo. Ukuba indawo ayinangca asilodlelo ke elo. Ukuba ingca ayikho igusha azikwazi ukutya. Ukuba akukho mali abantu abakwazi ukubuyiswa imali mboleko. Noko Spike indoda exakekileyo mfondini, ndiyakukhulula ngoku kokugqibela nje asikwazi ukufaka ishibobo apha ezibhankini, icacile. Njengoko ke sisazi isizathu sokuba ibhanka zihlole iiakhawunti zethu neemali esizigcinileyo ngaphambi kokufaka isicelo, sinokubonisa njani ke ukuba siyakwazi ukuthwala olu xanduva? Ngaba laa deposit inkulu iyanceda? Hayi Mdange, awukwazi ukufaka ishibobo ibhanki. Kungcono umuntu anyaniseke kwifomu yesicelo semali mboleko. Ngamanye amaxesha umuntu ucinga uba ufaka ishibobo ebhankini kanti uzifaka ishibobo yena self. Unokuyisebenzela ideposit, akukho nzima kangako. Masithi ufuna uthenga imoto ikhulu kumawaka erandi. Xa unedeposit ye10 lamawaka le 10,000 rand unokuboleka i-90,000 kuphela nje ebhankini. Oku kwenza ukuba waphule 220 erandi kwizavenge zenyanga. Xa ubudgeta ungalibali indleko ezongezelelekileyo zemoto, i-insurance, amafutha, amatayara njalo njalo. Ukuba ufuna ezinye ingcebiso ngendlela yokonga, phinda uphulaphule inkqubo yethu ethi #WestBankHowTo ethetha ngokubhajeta. Yiya nakwikhasi leWestBank leFacebook okanye usebenzise uTwitter @WestBank ukuze iqela lethu labelane nawe ngelinki yepodcast. Bona uyitye yonke Phopho, ndiyakuvuma uvunywa ndim. Enkosi ke mbona ndatsho ndayiqonda ngoku into yokokuba kufuneka la maphepha amaninzi ebhankeni. Kunjani nje ukuba ikusokolisa ibhanka isiyabona uba iwafunela ntoni nalo maphepha nale 10% deposit ibhadlile.